October earning Assam rai baji for baji troklam baji trok silam ardi kithe kam kithe amasi la atovar ka bonai 4 line atovar bonai bomlo amat laso nilituma office angden atovar pang dei boklo amat long lor bang nang lut chok masi dak go down long nang lum chok lo masi prai ke 90 to 100 quintal asang bang ke lukson de lo lasi laso asang bang ke ration card asang penak rat asang penak lasi rat phanda pachini lo lapen hala supply department lapen itum autonomous council along ASEAN pendang lo MEC phan lapen MLA phan anta than erlo tum DC phan than lo nang litum nang lang du nai pulo lase laso rat phan sangi pithi long ji aphan public pressure nang pilo lase laso tovar ka bonai accompany tum tabdin pen compensation nang PPE phan se pachini lo atema compensation pipe rat tum sang long le pulute rat tum gasing kring na bangke adak company tum akendo atau kem long ga gerau dangi pu salam dolo asini tum pulo nang nelang tum singki bom de than bom lo tum MLA phan MEC phan CM phan DC phan than erlo se asap ing hong thap si pachini lo lasi la penan pata la song den prabdin pen tovar bonai paminangi lapen drain bonai paminangi lapen boundary wall avitik ke la dang nitum safety ka lilo la se prabdin pen la drain lapen retaining wall bonai pi phan pachini lo ami